Ingcali yezemfundo unjingalwazi Jonathan Jansen ucebisa ukuba abafundi baka Grade 1 kuya kuGrade 11 banyuselwe nanjengoko liphazamisekile ixesha lesikolo kulonyaka ngenxa yentsholongwane yeCorona. Icandelo lezemfundo lelinye lamacandelo ekulindeleke ukuba aqalise ukusebenza kwakhona. Ukanti umongameli Cyril Ramaphosa kulindeleke ukuba anike umkhombandlela ngenkqubo yokumiswa ngxi kwentshukumo kweli ngokuhlwanje. Sisithuba esingaphaya kwenyanga ngoku zivaliwe zonke izikolo kweli. Eli lixesha elinzima kubafundi nabazama ukuleqa umsebenzi wesikolo phantsi kwale nkqubo yokumiswa ngxi kwentshukumo. Izikolo zavalwa mba kulo lonke eli sukela ngomhla we-18 kwinyanga ephelileyo. Ilizwe lonke ke lilinde ngomonde ukuva umongameli Ramaphosa kwixesha elingakudanga kuyaphi ukusuka ngoku nalapho aza kube enika umkhombandlela. Umfundi wematriki uKamo Mthuthwana uthi akasakwazi kulinda, ungxamele ukubuyela esikolweni nangona kukho uloyiko ngokhuseleko lwakhe nabanye abafundi. Based on what almost everybody has been saying on social media and from the financial speech he gave out on Tuesday, I also strongly believe that this lockdown is going to extend. Ukanti noxa wakhe ofunda kwisikolo sabucala uSiya Sukazi uthi kumele kuvunyelwe abafundi babuyele esikolweni khona ukuze bakwazi ukuleqa izifundo zabo. The school year can't really be pushed or put at halt for any reason. It actually does have a lot of repercussions to it. So I do believe he would actually just open school and I'll go back to school by next term. Ingcali kwezemfundo ithi kufuneka kubotshwe amabande kwenziwe unako ukuqinisekisa ukuba abafundi bayapasa kulonyaka. In the 2020 curriculum, CAPS curriculum as they call it for schools, there the department, I hope, will simply pass all the students from grades 1 to 11 and make up the time at a leisurely pace in 2021. Aba bafundi bematriki bakhuthaze oogxa babo ukuba bafunde ngamandla bazijonge de zigqabhuke incwadi phantsi kwale meko bazibona bephantsi kwayo.